Sumprap ginwang ginjaw, Sut Ngai Zup, Maibat mare kaw na Miwa hkran maga de dut shale jat ai gumshu gumhpraw hpe sang la na matu yakhak nga ai lam mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya na zawn, gumshu gumhpraw n lu la shi ai majaw, mare masha ni kawn gumshu sun machut galaw na matu mung yak, naw ngam nga ai gumshu ni hpe dut shapraw na matu mung, COVID-19 ana zinli a majaw hkrun lam yak ni mung nga nna, mare masha ni kawn kanbau bungli a matu galaw lu galaw sha na lam, grai yakhak duk dang wa ai lam, Sut Ngai Zup Maibat mare salang Lahpai Zau La tsun ai. Gumshu gaw matut nna hkai ai ni gaw nau n nga hpe tim, maning moi ning hkai da hpe shu dam la ai lam ai mahpan n hpa lu rai yak hkak nga ma ai le. Madat gaw ya lam jahkraw di yang rai nga ma ai, shani shagu la ngut ma jang e she lu shalai n hten. COVID-19 ana zinli a majaw, gumshu dut shapraw yak nga ai sha n-ga, makrat ni hpe mung, ya ten du hkra dut shale ai lam garai n lu galaw shi ai lam chye lu ai. Ndai Sut Ngai Zup Maibat mare masha ni kawn, kanbau bungli a matu, gumshu sun hpe madung hku galaw sha nga ai rai tim, COVID-19 ana zinli a majaw hkrun lam mayak ni nga wa ai rai nna, 2020, 2021 shaning kaw nna gaw, aten galu tawn da mai ai baw, makrat sun hpe madung n-gun jat nna galaw nga ai re lam, shi saw Amun tau madun da ai re.